بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. بعد ما كملنا les vidéos تاع les piles، دوكا نروحو les files ولا ال queue en anglais. La file كيما les piles، c'est une structure de données linéaire. A queue is a linear data structure, a collection of items of the same type. يعني une structure de données linéaire، خطية، وفيها le même les éléments تاعها de même type. Donc كيما رانا نشوفو، c'est le même principe مع الخطية كيما la pile. فيها فرق صغير برك، انه فيها l'indice تاع ال démarrage، le premier élément et le dernier élément. La pile عندنا c'est l'indice تاع وراني واصل في l'insertion. هنايا دوكا ال premier élément هاوليك ال front، وال rear هو وراني واصل. Donc, a queue is data structure that allows for insertion or removal of elements at one end only. تسمى ننسيري ونسيبريمي d'un seul côté. A queue follows first in first out principle, which means that the first element added to queue will be the first one to be removed. تسمى معناتها كيما la chaîne، اللي يدخل الاول هو اللي يخرج الاول. في la pile لا لا، في la pile اللي يدخل الاخر هو يخرج الاول. عندي les opérations اللي نقدر، les basiques، يعني ماشي كامل، les plus connues، وكاينين بزاف، على ça dépend، على حسب ال contexte. Is empty، est-ce que راهي فارغه ولا لا. Is full، est-ce que راهي معبره. Dequeue معناتها نحيو élément. Enqueue نسيريو élément. Front pointeur على l'élément الاول، rear على last element، last element و first element. ال syntaxe تاعها ال plus connu، يعني عندها بزاف les principes، بصح plus connu c'est un tableau structure، فيها un tableau فيها deux entiers. كيما رانا نشوفو، عندنا هنا tableau avec taille size، هنا définit size comme variable globale statique فيها 100، وال rear égal moins 1 وال front égal moins 1. تسمى مازال ما انسيت حتى élément، parce que l'indexage تاع les tableaux يبدا من ال zéro. C'est pour ça نديرهم moins 1 باش نديكلاري شغل variable. المهم باش نعرف باللي ما فيه مازال ما عندهم حتى élément. نشوفوا اول fonction هي enqueue، يعني تنسيري élément. ديكلاريت void enqueue int insert element. قلت له if rear égal size moins 1. Size c'est une variable globale، moins 1 تسمى c'est toujours كي يكون عندي 100، c'est من 0 ل 99، على بها نقص 100. اذا كان ال rear يساوي 99، اش معناتها؟ Le dernier élément 99، معناتها تعمرت خلاص، ما نقدرش نزيد نسيري فيها. اذا كانت لا، ماشي معمره، واش ندير؟ If front égal moins 1. تسمى واش معناتها؟ ماهيش معمره وال front يساوي moins 1، تسمى مازال ما فيه حتى élément، تسمى ال front يولي zéro. Printf element to be inserted، تسمى نقرا هذاك l'élément. ال rear معناتها l'élément الاخر نزيد له واحد، parce que زدت عمرت واحد. ومن بعد input بال rear. ال rear كان moins 1، يعني اذا كنت انا في ال démarrage كنت moins 1 وننسيري في ال position هذيك. Donc toujours ننسيري في ال position هذيك. Dequeue معناتها supprimer. قلت له اذا كان ال front يساوي moins 1، تسمى معناتها مازال même ما عمرتش. هنا ما نقدرش نفرغ parce que ماهيش معمره اصلا. ولا عندي ال front اكبر من ال rear، معناتها l'élément الاول اكثر من الاخر، تسمى هنا كان صار erreur، ما نقدرش نفرغ فيها. لازم ال rear toujours يكون كبير، اكبر او مساوي. Else، اذا كان كلش normal، معناتها ال front différent de moins 1، 0 1 plus 2، 0 1 2 3 حتى، ولا ال rear اكبر او يساوي من ال front. Et هنا et logique، parce que العكس تاع هذه تولي not هذه et not هذه. Printf l'élément deleted from the queue input front. Parce que علاش ندير delete لل front؟ Parce que ال front هو الاول، هو دخل هو الاول، هو يتسيبريما هو الاول. ومن بعد ال front يساوي front plus باش نديكالي. نديكالي l'indice تاع démarrage. كي l'indice تاع démarrage كان هنا، كي نسوبريمي يولي ال front هنا. تسمى c'est pour ça ال front نزيد له واحد. كان عند السبعة، قربتو عند الزوج، c'est pour ça ال front نزيد له واحد. Is empty، soit ال front يساوي moins un، مازال ما عمرتش. اذا كان ال front ما يساويش ال moins un، تسمى اذا كان ال front يساوي moins un تسمى true، معناتها راهي فارغه. اذا كان ما يساويش تسمى راهي ماشي فارغه. Show function، اذا ال front نافيشيها. اذا كان ال front moins un تسمى راهي فارغه، ما عندي ما نافيشي فيها. اذا كان ال front ما يساويش ال moins un، يعني ال premier élément، l'indice ال premier élément، اذا ما كانش يساوي moins un تسمى من ال zéro وطلع، نبدا من ال front، exactement من ال front حتى لل rear. ال front هو ال premier élément وال rear هو ال dernier élément، ونبدا نافيشي. هنا ما درتش الاقوال، هنا ما درتش les accolades، معناتها تحت ال boucle تكزيكيا غير هذه la ligne حتى تكمل la boucle باش تروح printf /n، هي تافيشي الصوت la ligne. Is full، est-ce que هذيك la file معمرة ولا لا لا؟ اذا كانت ال rear، le dernier élément، يساوي size moins un تسمى true. اذا كانت لا لا تسمى false، تسمى هنايا راهي معمرة، مثلا لحقت la taille maximale. كي قلنا ال size 100، معناتها من ال zéro ل 99، c'est pour ça moins un. Else false. Donc هذا هو الدرس تاع les files.